Tryggvi, brjála sumar framöndan hér þér náttúrulega, hvernig svona tilfinningin ákvörð núna þegar sumar að fara stað? Ég bara fárann spenntur, það náttúrulega, eins og segir, þetta er ristótt sumar, sérstaklega mér. Og maður bara vonar að maður taki þátt í bæði aðlandsinsöknum og öðvitsjötu. Æfingamóti núna rétt handað á hornið og sé mótin tvö, bara allir snýtt. Þetta heitir ekkert sumafrí hjá þér, er það ekkert, þú mennir kannski geta að pæla í því? Sumafrí? Já. Ég fæ alveg að fara heim tvisvar sinnum núna held ég, svona sem ég sé fram. En það þess verið að vera hérna þannig að það var snillt. En þetta U20 verkefni, þið fáum náttúrulega að spila mjög sterkum liðum hérna heima. Í næstu viku, er ekki gaman að fá þessi lið hingað? Jú, það er bara alveg snillt og það sést bara hversu mikið linna, koma að segja, metna þau hafa núna í KKÍ að dugna að halda mót og síðan. Svo ég fáið náttúrulega líka æfingamóti í Grikklandi fyrir móti og það sýnir bara hversu svona stórt og hversu mikið það skiptir máli og þetta bara skiptir svo miklu máli. Nú er það að vera spila móti bara bestu leikmönnum í Evrópu í þessum aldursflokki. Er einhver fyrðingur í mönnum að fá að spila móti svona góð leikmönn? Fyrðingur ekki, jú, maður náttúrulega, ég get bara ekki beðið þetta í. Það svona aðrir byrja að segja að þetta væri kannski erfitt ánslíð, þá bara segja þetta sér veistla. Það bara, því betri leikmaður, því betri mynd þú spila á móti, sko. Og það sést bara alltaf þegar maður fær einhvern, ef það betra liðið eða betri leikmaður, þá spila maður betur og það alltaf best. En hvernig er það, hvernig er markmið þetta setja sér svona, að fara inn í svona mót? Fara í svona mót? Þeir segja náttúrulega að ekki falla, það sé svona markmið mótsins. En eins og ég þarf að vera þá þarf ég að vera svolítið óvart. Ég treysta á nátt upp í topp 8. Vinnum okkar fyrsta leik eftir törnusinguna. Þá komumst við í efri hlut mótsins og það er svona mitt stóra markmið sem ég vil ná að missa.